Hey, hayi amene ujayo athawa apita ku Moscow, amene ujayo apita ku Russia. Khamenei amene ujayo akuoneka zoti iye akambirana zoti athawe yema kuti no. Kagulu ka ku Iran anthu ambiri simmakamvetsetsa. Kagulu zikhulupiriro za ku Iran anthu ambiri simmazimvetsetsa kuti anthu amene ndi amakhulupirira chani. Kufa kwa iwowo ali ndi mawu amene amayankhula kuti kuphedwa kwa ife ndi chizolowezi komanso ndi ulemerero pa ife. Sentence imene mwambi imene mankhulira ngati anthu enafe iwowo ndithu umene mawu amene amayankhula amati ife kuphedwa ndi ulemerero umenewo. Amati kuphedwa ifeyo kupha mune like kuphedwa anthu athu kuphedwa ndi chizolowezi koma ifeyo tikaphedwa kwa ifeyo ndi ulemerero. So I think anu ake ndi amene akudziwa bwino za sentence imene tanthauzo lenileni kuti sentence yawo imatanthauza kuti yani. So leloli tikambe nkhani zingapo zimene tikamba yoyamba tikamba ya ku Iran. Speech ya lelo inali Friday. So mu Tehran mu capital city ya Iran imene ndithu munthu amene amatsogolera mapemphero ndiye mweyo Khamenei. So ingakhale kuti kuli chiopsezo chotani kakwatani kaya kuli nkhondo koma ngati Friday asilamu akuyenera kupita ku mzikiti ukapemphera, mkulu amene amapita ukapempheretsa kuti ngati kuli kundiponyera chibomba aponye, it's fine. So sangathawe ndi mademo ake ang'ono amene ngati amene wawa yayi ndiye akathawa nthawi ija kunali nthawi imene amenya ndi Israel sanathawe nthawi imene anapempheretsanso Friday. So nimangofati kambe mphekesera zimene zimamveka kwambiri kuti hayi afuna athawe apite ku Moscow atere apite ku Russia. No. Iwo ajamanena kuti ngati mufuna mutiphe tiphe. So tikamba ya ku Iran tikamba ya ku tikamba okay zioneka kuti tikamba kuma I think tikamba ziwiri tikamba zitatu yoyamba ikhala ku Iran. So lelo tsiku la Friday speech imene adatulutsa Ali Khamenei amene ngati supreme leader wa dziko la Iran inali yonena kuti munali mapoints angapo. So point yoyambirira inali yonena kuti mamumva Trump akuti afuna abwere kwathu kuno za thandize komanso kupulumutsa anthu opanga mademo. Akuiwala akusiya dziko lake limene kuli zinthu zonyasa komanso kuli kuphana komanso kuli zinthu zoyipa zimene zikuchitika mu dziko makema. Akusiya zimene zozo afuna abwere kuno. Number 2 anayankha kuno kuti munthu ngati ameneyo amene ali gangster ndi azinzake gangster chifukwa kakhairo ka like zomwe akupanga ma Americans is like ndika kaumoyo ka gangster ya kulowa mu dziko lena kwatenga munthu chandi kutezambele mbiri you know it already. Anthu amene sankakhulupirira pamene mafotokozera komano at least panopa akuona abe zimene zikuchitika ku Venezuela and ngakhale nabe still ali blind ibe komano ngakhale kuti anaona abe zimene zinachitika m'mayiko onse amene kuna Syria, Libya, Iraq. Kanga kuti mwe akapanga zina zake akapanga install democracy kuma after they end up panopa ku Libya kuli maboma awiri like ma government awiri ma capital city awiri ma reserve bank awiri ndi chana chimene ku Libya lomenako pamene zina labwino kwambiri panaso alibe naso ntchito so panaso Libya. So Khamenei wayankhula ku sentence nino kuti Trump yo akuiwala kusi akupanga act mauchigang ndaze nzake kufuna kuopseza koma mupange understand kuti
m'manja mwa iyeyo muli magazi a anthu aku Iran. Mwina simmadziwa kuti magazi anje amenewo kuyambira pa General Qasem Soleimani nthawi imeneyo ali 2020 ija atangolowa kumene amene 2020 pa nthawi imene iyeyo anapha General. Komanso anakamba zokhuzana ndi nkhondo ya 12 days ija imene yapitapo mpano ichi kuti anthu onse amene anaphedwa magazi ake ali m'manja mwa Trump ndazi nzake chino Netanyahu. So anthu ngati amene wawa mufuna mwapatse kuti akulamulireni. Anyway, ndiye point number 2. Number 3 anakamba kunena kuti mugwirizane mukhale anthu amodzi, musa khale osiyana, musasiyane chifukwa mukangosiyana mukang'ambika mukangosiyana ndikuti adani apezerapo mimwayi yokulowerani. Komanso china chimene anakamba chosindika chino kuti ifeyo sitingawerame, sitinganyambite, sitingagonjere achina Trump. Onse amene akufuna ndithu kulimbana ndife, ifeyo tizakhala tupanga resist, tizakhala kulimbana nawo tifuna kulimbana ndife. Osati ife kulimbana ndiwo yayi. No. Koma yo nkhondo imeneyi imene akufuna kulimbana ndife tizakhala kulimbana nawo mpaka na last drop. Mpaka dontho lomaliza la magazi athu. Right? So anakamba zimenezo. Anyway, leo tione kuti zikhale banji kumene ku dziko la Iran. So zimene amakamba anthu kuti afuna athawe chinchani. No. Trust me, sangatuluke mu dziko mene mucha. And dziko mene misatuluka. Dziko mene misamatuluka amakhala mu mocha. And amanena kuti ngati mufuna kuti it's fine, you can kill us. And you remember nthawi ya nkhondo ya 12 days ija speech yake makhala kuti okay, news inanena kuti anasankhatu munthu wina like kumene kukonzeka kumeneko kuti ngati ndingaphedwe ine ndakuti akuti auje amaje muzasankha amene ajenda kuti adzakhala pampando. So ena akamana kuti yaya mufuna kuthawa makuti no. Munthu amene ujayo akhala pampando omwe ujayo kwambira 1989 mpaka napano zaka zingati mezi zaka 37. Anakhala president kwambira 1979. So nkhani ya imene yakwina ndi imeneyo, koma still mademo akuchitikabe ngakhale mademo ali mkati, koma iyeyo leroli anakayimitsa mapemphero. Anthu ndithu anakapemphera and speech imene amayankhula kuti kumene kwako and sita yake ndi yomweyo ya makalaso yomweyo. Sanaope kuti anthu amademo apanga moramorana. Ndipo awauzaso amademo kuti actually ma Americans akuwabusitsa kwambiri. So nkhani number 2 tilowe ku China. Trump tinakamba kale nthena yako nzoti achina China yazungulira Taiwan, dziko la Taiwan. Kulizungulira, after kulizungulira then afuna I don't know akuti ndi part ya China. Taiwan dziko ndi part ya China. So akufuna kulitenga. And komanso China chimene chapangitsa kwambiri tinakamba kuti anagula zida kwa Trump, zida za 11.1 billion US dollars zida zimenezo pa China madabo kuti iwe subanje kuti uli wafika wamene maviko mpaka kugula zida. So pamene anazayipanga surround. And pakati pa Taiwan ndi America pali treaty, pali mgwirizano, pali deal, anasayina na deal kwanza kuti America izateteza Taiwan. Komano lero zadabwisa internet kwambiri, zadabwisa dziko lapansi pamene Trump wabwera ndi statement yonena kuti wabwera statement awiri. Statement yoyamba ndiyona kuti akuti Xi
kawale president wa dziko la China akuti ali ndi ufulu atha kuona kuti apanga bwanji ndi Taiwan. Atha kuona kuti apanga nayo bwanji Taiwan. Like iye alibe nazo ntchito. Trump yo. Koma agwise ntchito makamaka diplomatic way. Like achitoka kambira kuti akulu dzikoli titere tikutenga emakono. Koma asayuze force ine ndili president. Yeah, at least patakhala president wina. Nkuzayuza force yo papa. Koma ine ndili president ayi ndirakhoza kugwisa ntchito njira ina. Yo atenge Taiwan yo. Chifukwa zikumveka kuti Taiwan yo akuti ndi China so it's part of China. Statement ya Trump ndimene. Muona ba. Trump. Yeye bwa pakula 11.1 billion yazide zimene basi yeye kule kwalibe zosinchito. Yeye ambanga business. Kenako number 3 zimene tikambe pali mina mwamva ku South Africa kubwera zimastima no okay pali Will for Peace pali ka program kana kake pali training ina yake imene ikuchita kuti Will for Peace lingaliro la mtendere training imene muli Iran, Russia and China yatumiza zimaboti za nkhondo kumadzi a South Africa zafika kale umene kuchako kumene koko akuti akhandi program imeneyi kuyambira pa 9 January ukafika pa 16 January 2026 so iwo ndi angufaka pange ma training machani ku dziko la South Africa so ngati munamva nkhani yo mokuti nkhani ndi mene ilili so yeah guys ma report ambiri tisabe tiponye malinganaso ndi zochitika mabizi koma mawa I promise mawa nditu muzapeza nditu update so ina imene tizaponye ya zosiyana za nkhondo zimene kumaso zochitika pa dziko lapansi guys thank you so much Malawian cameras have a good night.